guys, happy Mother's Day. Salamat sa mong gift nga daghan kay diri sa sakyanan guys. O basig mapuno pa ni guys unya among sakyanan sa gift. Salamat day aning naghatag ani guys. Uy, Diyos ko Lord. Napay cake, napaka-cute. Napay duha ka yummy chocolate guys. Grabe naman to. Happy Mother's Day. Para pa guys. Asa pa to? Dara guys. Mga bulaklakan ni guys no. Madaot raman jud ni ba? True ba ni? True jud ayo. Siya nga ni oy plastic na lang unta. Papa pa nireklamo guys no. Oh, plastic na lang untay giregalo no. Kay sayang kayo. Buhi guys, dili patay. Ugmaan ni guys, patay na ni guys. Unsa may ibutangan ni guys nga di mamatay guys nga habang buhay. Dili na sila tambal ginabutan. Ayan guys, so sayang po no. Bitaw guys, kung kwarta na lang unta ni guys, gilingin-lingin, pwede pa no. Kwarta. Ay, charot. Thank you very much. Joke lang. Ala. Ayan guys. Salamat kay very much guys. Thank you. Mukhaon pa mi sa gawas guys. Pati ba dyan punua guys. Ambot na lang. Padulong dyan tani sa barbecuehan guys. O padulong tani sa sardinas. Gigutom na kong katuyok-tuyok guys. Pati puno ang mga kaunan tanan. Bahala na basta na regalo guys. Mukhaon na lang ko rin cake. Uy, gigutom naman ko guys. Or kaniban chocolate guys. Yan madiabetic. Mapukuhanin no. Sige na guys. Oy, nagpa-update lang ko sa akong mga flowers nga daghan kayo. Pero watay uyab no. Watay forever, everlasting life. Sampus kaya kung humulag tubig. Hala, tinuod man dyan yung mga bulaka. Kaning isa, di madaot. Salamat day anak. I love you. Kaya di madaot. Oh, cute kayo guys. Oh, hatag sa kong anak guys. Love you anak. Kapaka-sweet. Tapos itagaan po ko niya cake guys. Oh, sobrang sweet akong anak guys. Sunod guys, ang hatag daw niya guys. Kay kanang pinakamahal na sakyanan. Oh, wawa guys. Kanang mulupad gani guys. Dili mo agig kalsada. Oh, mo na guys. Sige na guys. Bye-bye.